konta nos, awe ta un dia speshal pa boso, konta nos dikon. Sí, awe nos ta rekordá 59 aña di fayesimentu di e fundador di PPA, Juancho Enrique Eroskin, di felis memoria. Mi ta kontentu ku nos a bin huntu kinanan pa brinda honor na e trabou ku e staatsman ki a hasi pa Aruba. Nos ta kontentu ku e a pone e fundeshi di loke nos tin awor aki na Aruba i tambe den Antias. Bou di su estatua tin skibí Sirbidor di Pueblo. Mi ta kontentu ku e historia di PPA ta keda bibo i ku e sistema ku nos tin awor aki, ku nos tin un lider nobo, señora Lisette Malenberg. Kuné mi ta kontentu ku nos sa ku no solamente e historia di PPA ta bibo, pero ku ku Lisette Malenberg komo lider nos tin un futuro sigur. I konta un tiki di Juancho mes, ta un persona trahador ku a sirbi su pueblo. Sí, Juancho ta konosí komo un persona ku a hasi hopi pa Aruba. E ta esun ku a bin ku e ekonomia di hotel, el a trese hotel na Aruba, el a trese hopi loke ta nos ta yama tur e sosiale voorzieningennan, esei ta pa loke ta trata e penshun, el a bin ku skol, el a bin ku diferente kosnan ku te awor aki nos ta benefisiá di dje. Sigur ku si, awe ta un dia kaminda nos ta konmemorá 59 aña ku señor Juancho Eroskin a fayesé. Na e mesun momento tambe ta dia di tata, nos ke tuma e momento aki pa duna un felis dia di tata na tur e tatanan di Aruba. Den partikular Juancho Eroskin, ounke e no tabata tin yu di su mes, e tabata un tata p'e nashon. Si bo mira lokual ta skibí bou di su estatua, e ta bisa Sirbidó di Pueblo. I si ta Esei ta rekordá nos kiko ke men pa ta un polítiko di bèrdat. Un polítiko di bèrdat ta sirbi pueblo ku henter su kurason, ku tur su forsa, ku tur su energia, ku tur su kompromiso pa e bienestar dje pueblo, no pa e bienestar di su mes. Esei ta un ehèmpel i un legasia ku señor Eroskin a laga nos komo un fundamento di PPA. Nos, komo bo por bisa, un generashon nobo ku ta para riba e fundamento aki, nos ta para riba schouders di gigante. Anto yori nos por mira na un futuro kaminda un biaha mas un, bo por bisa, generashon di politikonan nobo ta lantando ku di bèrdat tin e kurason pa sirbi e pueblo. Dus, e ta un momento pa nos rekordá, e ta un momento pa nos honra historia i ta un momento pa nos mira na futuro ku gran ekspektativa di elekshon 2021. P'esei boso no kere laga e dia aki bai zomaar? No, sigur ku no. I nos ke hasi uso di kada okashon ku nos por tin pa nos por honra lokual eigenlik nos ta pará riba dje awe. Ayera tambe ta seis luna ku señor Benny Nisbet den felis memoria a fayesé. Anto mi por a haña e oportunidat apesar di un programa di kampaña hopi yen di por a papia ku señora Nisbet. Anto un biaha mas refors'ele, enkurash'ele i pa e sinti su mes tambe kargá ku nos, ku nos no ta lubidá for di unda PPA a bin. Nos no ta lubidá ku nos tin e onor di sigui dilanti ku algu ku tabata eksistí kaba. PPA no ta un partido nobo. PPA ta un partido ikóniko den historia polítiko di Aruba i nos tin e onor pa konstruí riba un bon fundamentu.